O ran cyllido'ch busnes, mae gennych ddau brif opsiwn, dyled neu ecwiti. Ond beth yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau? A sut ydych chi'n gwybod pa un sy'n iawn i chi? Cyllid ecwiti yw'r broses o godi cyfalaf drwy werthu cyfranddaliadau yn eich busnes. Bydd buddsoddwr yn gwneud elw ar y buddsoddiad hwn trwy werthu eu gyfranddaliadau yn y pen draw neu drwy dderbyn cyfran o elw eich cwmni. Os ydych chi wedi cymryd morgais, benthyciad car neu fenthyciad myfyriwr, rydych chi eisoes yn gyfarwydd ag ariannu dyled. Yn y bôn, byddwch chi'n benthyg cyfandaliad a byddwch chi wedyn yn ei dalu nôl dros amser gyda swm y llog y cytunwyd arno. Pan ydych chi'n archwilio'ch opsiynau, mae chwe phrif bwynt i'w hystyried. Gyda chyllid i ariannu dyled, byddwch yn ad-dalu'r arian ynghyd â'r llog dros gyfnod penodol o amser. Ond nid oes unrhyw rwymedigaeth ad-dalu ar gyllid ecwiti, felly gellir sianelu mwy o arian i dyfu eich busnes. Yn y bôn, mae cyllido ecwiti yn golygu y bydd buddsoddwr yn berchen ar gyfran o'ch busnes. Ond gyda chyllid i ariannu dyled, rydych chi'n cadw perthnogaeth lawn. Fodd bynnag, mae'n werth cofio bod buddsoddwr yn aml yn dod â gwerth ychwanegol i fusnes, gyda'i arweiniad arbenigol a'i gysylltiadau diwydiant. Gall benthyciwr ofyn i chi addo ased fel gwarant ar gyfer y benthyciad, fel eiddo neu offer. Os na allwch ad-dalu'r benthyciad, gall y benthyciwr hawlio'r ased hwnnw i gael ei arian yn ôl. Gyda chyllid ecwiti, nid oes angen i chi roi cynnig cyfochrog ger bron. Os ydych chi'n fusnes newydd heb unrhyw hanes masnachu nac asedau corfforol, gall fod yn anoddach sicrhau cyllid dyled. Ond mae buddsoddwyr ecwiti yn aml yn barod i gefnogi cwmnïau sy'n cael eu hystyried yn fwy o risg uchel gan lawer o ddarparwyr dyledion. Efallai y bydd buddsoddwr ecwiti yn gofyn am sedd ar y bwrdd. Mae hyn yn golygu y bydd ganddyn nhw lais yng nghyfeiriad cyffredinol y busnes. Ond nid oes gan fenthyciwr unrhyw berchnogaeth, ac felly nid oes ganddo unrhyw lais mewn penderfyniadau busnes. Os ydych chi ar frys i godi arian ar gyfer eich busnes, mae'n debyg nad cyllid ecwiti yw eich opsiwn gorau. Gall gymryd cryn dipyn o amser i ddod o hyd i'r buddsoddwr cywir, ac mae llawer mwy o waith cyfreithiol ynghlwm. Mae cyllid dyled fel arfer yn symlach, ac yn aml gallwch dderbyn yr arian mewn ychydig wythnosau, neu ddyddiau gan rhai darparwyr. Yn y pen draw, bydd y dull cyllido a ddewiswch yn dibynnu ar eich sefyllfa unigol, gan gynnwys natur eich busnes a'r llwybr ydych chi arno. Hefyd, does dim rhaid i chi ddewis rhwng y ddau bob amser. Mae llawer o fusnesau yn dewis cyfuniad o ddyled ag ecwiti gyda'i gilydd. Mae hyn yn caniatáu i chi elwa ar y ddau wrth gydbwyso anghenion eich busnes. Yr hyn sy'n bwysig yw eich bod chi'n archwilio'ch opsiynau cyn cychwyn ar y siwrne hon.